حي على الفلاح. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Уггар хьалха оцу АллахӀ Делан цӀарца доладо вай, ткъа шайтӀанах ларделлачул тӀаьхьа Дала шех неӀалт аьлла, шех даьккхина долчу. ТӀаккха Делан цӀарца доладо вай хӀара АллахӀ Далла хастам беш, Цо дина долуш долчу ниӀматашца богӀуш болу хастам. Цуьнан паччахьаллин доккхаллица там болуш болу. Ас тешалла до и АллахӀ Дела воцург вай охьатаьӀа хьакъ долуш Дела вац аьлла. Цхьаъ ву и Дела, накъост вац цуьнан. Ас иштта тешалла до шуна, и Мухьаммад АллахӀ Делан лай ву, цуьнан элча а ву аьлла, вай тиларера нийсоне даха ваийтина ву шуна иза. АллахӀ Дела къинхетам бе ахь, маршо е ахь Мухьаммадах, цуьнан доьзалах, цуьнан накъостех. Оцу Мухьаммадах теша а тешаш, цунна тӀехь мел хӀоьттинчу къематде даллалц. Вай хӀун дийцича, дуьнен чохь Дала цкъа дуьнен чу а ваьккхина вехаш волу стаг ца ваьхча ца волу, ваххал вехаш хилча, хаза лартӀахь ваха а веза, лартӀахь верг. ЛартӀахь ваха, конечно, стагана цкъа цуьнан динах иза тешначул тӀаьхьа цунна дезаш дерг шуна ма хаъара, цуьнан шен битт нисъялар ду. И битт нисъяла стагана шуна ма хаъара. Ткъа жимчохь цуьнан битт нисъеш дерг шуна ма хаъара, и дай-наной ду уьш лартӀахь белахь, уьш нагахь санна лартӀахь бацахь, цхьа АллахӀ Дала цуьнан гӀо а дойла. ТӀаккха оцу ден-ненан буйнара иза ма ваьллинехь, 15-ра ма ваьллинехь, цо цхьа шен жизненный выбор ян езаш ю, цо шена оцу дахар шен тада, нисда, цунна юххехь хила езарг зуда а ю. И зуда ялор вай цкъа хьалха а дан цуьнах тема йийцира. Зуда ялор бохуш дерг иза жимачу стагана мел оьшу и ялорехь, мел деза а ду и ялор, юха цуьнах йитарх лаьцна, доьзалхочух, царна деш долу Ӏуналлай, цуьнах дийца долор ду-кх вай тховса. Делан пурбанца. Хьовсалашна. Ӏелим нах буй, цара зуда ялор хьокъехь аьлларг хӀун ду шуна аьлча, цхьаболчара барамал тӀехдоккхуш, и зуда 15-ра ма ваьллинехь стеган хила еза а олуш, цхьаболчара, хӀан-хӀа, иза цкъа Ӏибадатехь а, Ӏилманехь а стаг чӀагӀвелла валлалц зуда ялор сихо яц, и аьлла а долуш, иштта декъаделла ду иза. Но иза шуна ма хаъара, шен пайда а болуш, шен плюс а йолуш ялор. И, соответственно, плюс хилча, минус хила ма еза, и ялор валла а йолуш. Иштта шиъ ду. Дехьа-сехьа ши конец йолуш хӀума ду-кх иза. Жимачу стаге и дуьххьара волалушшехь урегулировать далур дуй, цуьнан нормально рулить далур дуй, предугадывать далур дуй, аьттехьа а далур дац. Ялош хилча а зуда, муха ялош ю, бӀаьрзе а волуш, айхьа ялош ерг хӀун ю а ца хууш. Я и ялош волу хьо а ца вевзаш, хӀунда аьлча хьуна хӀинца вовза ма ца вевза хьо. Айхьа мичахь собар дийр ду а ца хаьа хьуна, мичахь хьайга иза хир дац а ца хаьа хьуна. Цундела и ялор хьокъехь уггар хьалха оьший ма хаьий хьуна, инстинктивно. Оьший хаьа жимачу стагана зуда. ХӀунда аьлча араваьлча, шуна ма хаъара, оцу арахь лелаш долу зудаберашка маг ма кхеттинехь, хьан ойла йодуш хилча, керташ хилча, делахь суна а ма эшара те. И зуда аьлла хеташ хилча, значит, еза-кх иза, оьшу-кх иза. ХӀаъ, масийтта а. Иза Дала Къуръан чохь а, пайхамара а, Делан салам цунна, вайна делла суннат ду-кх иза, и зуда ялор. Пайхамар, Делан салам цунна, уггар хьалха цу хьокъехь аьлларг хӀун ду аьлча: «النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فقد رغب عني». ЧӀогӀа хаза хьадис ма ду иза. Зуда ялор шен некъ бу. И шен некъ буй, цуьнах дӀа кхечуьнга безам хилла волуш волу стаг, оцу шен некъах безам боцуш, яла а еш, и терпеть еш, и воспитывать еш, нагахь санна и лартӀахь яцахь а, и йита а йитина, дӀа а яхийтина, нехан нах хӀаллак а ца беш, хан цхьана кхечуьнга коча йоьду, иштта хьо санна дӀа а хьийзор ма ву цо. И ялийна вон йоллушехь, и хьо волчохь кхаба а гӀерташ, и иштта кхобуш хилар вуй, нагахь санна оцу шен некъех ойла йоцуш дӀаяьлла волуш волу стаг шехь безам боцуш ву шуна цара. Пайхамар суннат ду иза, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар иштта аьлла хьадис ду. Зударий балош хилалашна сов девр ду шу. Ша къематдийнахь кхечу умматашна хьалха шух дозалла дийр долуш ву шуна аьлла. Ткъа вайх цо дозалла дийр долуш ма ду, оцу дуьнен чу буьйруш болчу доьзалех. ТӀаккха, конечно, жима стаг кхуьуш лаьтташехь, чохь хьоьга олуш дерг хӀун ду, иштта зуда ялор ойла а, хьо дӀасахьожуш, дӀай-сай зудаберийн сурт хӀума а, хаза дала волавеллачу хенахь кӀанте олург хӀун ду, чохь болчара: «ДӀавала, хьалхе ду хьуна». Олуш ду-кх вай. Хьалхе ду хьуна. Хьо хӀун дайна кхаба волла иза? Мичига волла хьо? Чоь ма яц хьан, дерриг ма дац хьан. Оцу чохь болуш болчу наха хьуна действительно хьо хӀумма вац моттуьйтуш оцу тӀе доккху. И, конечно, цхьаверниг лартӀахь воцуш верниг ву, хӀинца, конечно, дукхах болу кегий нах лартӀахь бан а бац, в том плане, что ас иза мича юьгур ю, ас иза муха кхобур ю, сан цхьа образование хила еза, цхьа лартӀахь мел доцуш долу хӀума дуй? И хӀинца вайн кегийчу наха хьаолуш ду. Хьо зуда ялийна вуй, хьо вац, хӀунда вац хьуна? Маса шо ду хьуна, йоккха хан ю. А зуда хӀунда яц? Ца валлай ца, мила ялор ю олуш верниг хуьлу, ас мила ялор ю олу. Вай кӀеззиг бу уьш. Хьажалашна. Зуда ялор къеллех кхоьруш ма вуй хьо, дешар тӀе ссылаться ахь деш хилча, дешна валлалц яло аьтто бац аьлча, дешар, конечно, ахь хаьттича, ахь эр дерг хӀун ду, диплом деза суна. А диплом для чего? Ради того, чтобы улучшить свой уровень жизни. Тавал, балха ваха, карьерный рост яккха. То значит, Дала хьуна ризкъ диллина ца хуьлу-кх, ахь эс дипломах даьккхинар бен. Ткъа иза хьо даьккхина валлалц, если хьуна зудчо помеха йийр йолуш хилча, суна-м ца хаьа, догӀун, и диплом Дела ца хуьлу тӀаккха. ТӀаккха, конечно, пайхамар оцу хьокъехь аьлларг хӀун ду, и ойла вайга ца яйта. «من ترك التزويج مخافة العيلة», къеллех кхеравелла, зуда ялор дуьтуш волу стаг, «فليس منا», и вайх вац шуна. Къеллех кхоьруш. Кхетий шу, къеллех кхера оьшуш дац шуна. И къелла дуй хьуна, хьоьга и кхочур йолуш яц, я хьо кхийрачу ца кхочуш Ӏийр йолуш яц. И шиъ а агӀо хир йолуш ма ю. Конечно, иза олу, тӀаккха, в конечном итоге, ахь иза ца ялош хьо дӀа а воьду. Дукхахболу кегий нах вайн Россехь дуй хьуна зависать деш, цигахь метрашканаш царна Ӏаш бу, хӀо меттигехь зуда ялор хала долу дела. Цига дӀа моханехь цхьа катико чу а йогӀий, цигахь Ӏаш. Иштта долуш ду-кх иза. Факташ ма ю уьш таханлера. Ну, адам духе дӀадолу-кх. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ницкъ болчу стага зуда яла йойла. Ницкъ болуш волчу стаг бохуш дерг хӀун ду, уже кхиъна ваьлла волуш волу стаг. И зуда ялор, «فإنه أغض للبصر», хьан бӀаьрг ларбан атта ду хьуна. И бӀаьрг нахаца ма лела, цо зина ма до. И бӀаьрг саца атта хир ду хьуна. «وأحصن للفرج», хьайн бехке меттиган крепость ю хьуна иза, гӀала ю хьуна иза дуьхьал хӀотта, боху цо. «ومن لا فليصم فإن الصوم له وجاء». Нагахь санна и яло ницкъ боцуш верниг, цо дан дезаш дерниг хӀун ду? Яа хӀума сацо еза-кх, марха кхаба, и марха хьуна цунна дуьхьал пардо хӀуттур ду хьуна. Пардо хӀуттур бохург хӀун ду, просто оцу марха кхаьбчий хьо меца хуьлу, меца хилча хьан ойла хьийзар яц. ТӀаккха оцу зуда ялора пайданаш буй, уьш бийца долор ду вай. Оцу зуда ялора пайданаш, цуьнан кхетам шуна ма-хаъара, хӀинца кху вахь бийца болур бу шуна, الفائدة الأولى, хьалхара пайда. Зуда ялор хӀун бу шуна аьлча, الولد, доьзалхо ву шуна. Ялош йолчу зудчух уггар основной основа ю, и основной основа бух, и доьзалхо хилийтар а ду шуна. ХӀунда аьлча, والمقصود إبقاء النسل. Оцу доьзалхочух лууш дерниг хӀун ду? ХӀокху лаьтта тӀехь человечество бохург латтор ду-кх. وأن لا يخلو العالم عن جنس الإنس, адам бохуш йолу тип юй, хӀокху лаьтта тӀера дӀа ца хадийта. Ткъа, конечно, и дӀа ца хадийта, и адам бохуш долу и цепочка хӀокху лаьтта тӀера дӀа ца далийта, Дала хьуна чу хьо кхуллушехь чудиллина хӀун ду? И зуда езар дуй, и делла-кх. Лаахь ца лаахь тӀаьхьа а ваьлла дуьйна хьо цунах. Цхьаъ ялоза цхьаъ, тӀаккха доьзал хуьлу, лаахь ца лаахь, и ахь кхаба безаш хуьлу, стаг хьо велахь. Стаг воцчо, конечно, зуда дӀа а йохуьйтий, бер дуьйна цунах дӀакхуссуш, вукхуза хьакхуссуш, безответственный стаг вуй, цо иштта леладо. И доьзалхо хилийтар ду. Уггар хьалхара. ШозлагӀа пайда. التحصن من الشيطان. Уггар хьалха хьо шайтӀанах ларвала хаар ду хьуна. Зуда ялош волуш волу стаг шайтӀанах цо шена защита ю хӀоттош и зуда. Зудчул дика накъост вуй, жимачу стагана ма вац, хӀунда аьлча шуна ма хаьий, къанвелла, уже 15-ра ваьлла, зудчуьнга ойла акха йолуш волу стагана да бӀаьрг гичи и мага ма ца мега. Цо олуш долу хӀума цунна тяжесть хуьлу, нана а цуьнга ца лало, мел лало баьхча а. Шен царах зуда а ялийна, шен чохь Ӏийр ма варий иза, дон чем церан цуьнга ладуьйгӀучул бохуш лела ма лела, акха волий хьийза, ша мича гӀур вара техь, дилица дан стаг воцуш. Ткъа хьажал, шайтӀано хьо акха вуьйхуш ма ву, хьо вало аравала дон, гӀала юккъе лелаш къаьхьа ду хьуна. Хьо вало аравала, цхьанхьа воьду хьо, вукхуза воьду, хийла зуламе ма воьду хьо. Машен хилча тем более. Ара а волий, ша мича эккхар ву ца хууш, меттах лела ма лела. Хьажал, шайтӀано хьош ма ву хьо цига дӀа. Оцу шайтӀанах хьуна иза защита ма ю, крепость ма ю. وكثرة التوقان. Хьан и аравийлар ойла йой? Мел чӀогӀа хьо арах лелчий, зуда ялийначул тӀаьхьа чу ван дог догӀу чохь зуда хилча. Кхетий шу, хӀунда аьлча оцу арахь хьан ойла акха яьлчий, всё равно чу а веана, чохь охьавижа ма веза. ودفع غوائل الشهوة, и хьайн дегӀан безам буй, цунна дола дан Ӏамадо хьуна зудчо. وغض البصر, лартӀахь волниг, конечно, соответственно, цо бӀаьрг ларбо зуда ялийначул тӀаьхьа. وحفظ الفرج وإليه الإشارة, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлларг цундела аьлла ма ду, хьажал, من نكح, зуда ялийна волуш волу стага, فقد حصن نصف دينه, шен динан 50% ах юй, и цо уже цунна гӀала хӀоттийна шуна, крепость хӀоттийна шуна. Эханна. فليتق الله في الشطر الآخر, вукху йисинчу 50%-ехь и Делах кхийрачу хьан. Ткъа, значит, хьоьгахь ах дин бен даа ма дац зуда ялло стагехь. И важа йисина йолуш йолу ах юй, и хьала ма юзу хьан зуда ялийначул тӀаьхьа. Зуда ялийначул тӀаьхьа хьала и хӀунда юзу аьлчи, хӀинца вай тӀекхачале хьалххе хьан дуьйцу ас, хӀокхуьнан доьшуш охьадоьлхучехь. Уггар хьалха хьуна цига хьезарг терпение ма юй. Цо хьуна хийла ца дезарг олу хьуна, цо хийла дог дакъа до хьуна. Оцу меттигехь ахь терпеть йичий бен, чем и зуда хала мел ю, цуьнан бага хала мел ю, и хьуна терпеть ян хаарехь бен. Управление юй, и хьуна дика хаа ма ца хаьа, цуьнан хьуна ял а ма яц. Кхетий шу, чем тяжелее и зуда мел ю. ТӀаккха бен хьо Далла хьалха хьалаволуш ма, экзамен ма ю ахь оцу зудчуца Далла луш. ТӀаккха юха: عليكم بالباءة فمن لم يستطع فعليه بالصوم. Нагахь санна, и зуда ялош воцуш волу жин стаг зулам ма ца деш ду, зина иза ма ца воьдуш ву, цо яа хӀума чу а юуш, кхобуш марха а доцуш, ялош зуда а йоцуш хилча, конечно, это несопоставимые вещи. Кхетий шу, шорта чу бууш бод бу, ялийна зуда а яц. Ткъа ойла акха ца яьлча ма ца йолу. Кхетий шу? Пайхамар цундела марха кхабийша аьлла зуда ялош вацахь. КхозлагӀа пайда оцу зуда ялорах, хӀай кегийнах, ترويح النفس, дегӀан ахь садаӀийтар, дегӀе, وإيناسها, оцу дегӀан доккхуш долу самукъа ду шуна. Муха доккхуш дай и самукъа? بالمجالسة, юххе охьахуьйжуш, зудчун юххе. Мел чӀогӀа ас со бохуш волу къонах вуй, мел чӀогӀа цо ас со бахарх, оцу зудчун цкъа ворхӀ ца вахча ма ца волий? Волуш ма вац. Мел чӀогӀа човхош, хӀинца цхьаверниг ма хуьлий дон, цхьа чӀогӀа къонах волий, чохь дон, хьайн ваьлла ваьття, вай ваьття дон, мичахь ю сан тӀе, хеча и туьхьа йойца. Цхьа мультфильмаш кхуьссу цо, нахана хьалха, я нанна, дена хьалха. Но бакъдерг дийца деза, всё равно цунна ворхӀ ца вахча а ца волуш. Хьажал, ткъа иза мел доккха хӀума ду иза. والنظر, цуьнга хьожуш, والملاعبة, цуьнга и общучивать олу вай. ХӀо, цуьнга подщучивать олу вай. Ловзуш. Ӏа ма ца ловзуш бохуш дерг хӀун ду хӀинца, в прямом смысле, зуда ялийначу хенахь чуьра ара волуш дӀасадон кайгӀайтаза ма ца. Иштта меттигаш нисмало. إراحة للقلب, дега синтем бу иза. وتقوية له, и дог чӀагӀдалар ду иза, على العبادة. Далла хьеставалар ма ду иза, Ӏибадат ма ду иза своего рода. فإن النفس, хьажал шуна, хӀара дегӀ дуй, хӀинца шуна ма моьттий, хӀо маьждиг чу а веана, хьо эцу сужудан дон Ӏункур ма кхиттинехь, ламаз дина, хьо дӀа ма ваханехь, всё уже, хьо Далла тӀе хьалавахана вац церан. ТӀе хьалавахана ам хьо. فإن النفس ملول, хӀара дегӀ дуй, кхунна кӀорда до им, однотипный хӀума дуй, однообразие, Ӏибадат хилла иза. Даиман юуш йолу цхьа яа хӀума хилла иза. Шуна ма хаьа, дон кӀордош ду иза. Ткъа وهي عن الحق نفور, и дегӀ бакъонах даиман додуш, къехкаш Ӏедал долуш ду хӀара вайн дегӀ. لأنه على خلاف طبعها, хӀокху дегӀан натура ю-кх иштта, АллахӀ Дала иштта кхоьллина, бакъо юй, и хьан магиннехь шайтӀано, дош дац хьуна иза, хӀуъа дай цунах къахкал а волий, хьо къахкойтуш. Ткъа فلو كلفت المداومة, ахь лаахь а ца лаахь, постоянность цуьнгара требовать еш хилча, хӀа, цхьа ламазай, азаннай кхидӀа а дац хӀокху дуьнен чу, всё, дерриге кхидӀа дерг дош дац бохуш хьо хилчи, конечно, хьуна оцу ламазах уже хӀо метте хьан ма хӀутту иза. Валлахь, кхидӀа дац те хьан дуьне дац. Хетий шу? بالإكراه على ما يخالفها, جمحت وثابت, и дегӀ-м карзах ма долу тӀаккха. Действительно, цо кхин, кхин, муха ду иза, разнообразие требовать ма ю цо. Разнообразие ма ю хьуна тӀаккха, разнообразие хӀун ю? Хьо меттиге Ӏибадате воьду хьо. Маьждиге молла ма кхайкхинехь, оцу зудчо олу, хьо стенга воьдуш, ламаз дан воьдура со маьждиге. Валлахи, дуьйна, даиман оцу чохь висина-кх хьо. Хьажал, эццига ахь цуьнга дӀасхьа ала деза. Уже къамел ма ду ахь. Зуда дӀаяла Ӏибадат ма ду иза, хӀума ма дац оцу чу вахча, ял ма ю суна. Хьан веана дӀа чу вахана хьо, чайн кхехкийна дуй хьан, дац хьуна, айхьа дехьа дуьйна, эцци хьал газлатун хала ду хьуна. Кхетий хьо, цо дог, цо хьо воспитывать ма во. ТӀаккха хьуна опять эццахь хилла болуш болу сингаттамо юха а хьан Ӏибадате хьашто хилуьйту. Валлахи, Далла ца хьаставелча, валлахи, биллахи, соьга-м хӀара контролировать ялуш ма яц хӀара зуда. И что остаётся стагана? ДоӀанца ехар. Я АллахӀ, везан Дела, сан зудчун гӀиллакх хаза дехьа. Везан Дела, суна иза муьтӀахь ехьа. Я АллахӀ, тхойшинна доьзал лохьа. Кхетий хьо? Оцу зудчо-м хьуна деш дерг и гӀо-накъосталла ма ду. Ахь делиться до цуьнца хьайн бедаш, хьайн ца товш долу хӀуманаш, и делёжка ма ю оцу зудчуьнца. И дегӀе садаӀийтар и ду шуна. ТӀаккха юха, وإذا روحت باللذات, тӀаккха, конечно, и кӀадделла долуш долу дегӀ Ӏибадатехь кӀадлойла иза. ДӀасалелла гӀала юкъехула лелла чудеана кӀадлойла иза. Оцу шен дегӀан марзоне дуй, ахь цуьнга и марзо чам баккхийча, في بعض الأوقات قويت ونشطت, и дегӀ-м сама а долий, юха чӀагӀ ма ло оцу Ӏибадатана, опять же. ТӀаккха وفي الاستئناس بالنساء, ткъа зударшца самукъадийларехь, من الاستراحة, садаӀар ду шуна, ما يزيل الكرب ويروح القلب, дагна синтем бахьаш, гӀайгӀа даг чуьра дӀайоккхуш хӀума ма ду цуьнца боху. Ткъа АллахӀ Дала иштта кхоьллина-кх вай. وينبغي أن يكون لنفوس المتيقن استراحة بالمباحات, ткъа лаахь ца лаахь хьо самукъадаккха хьуна Дала хьан кхоьллина хилча, хьайна мегаш долчу агӀор даккха хьайна создавать ехьа и обстановка, и зуда яла а яй. Дипломе ца хьоьжуш, болх табаларе ца хьоьжуш, чу ваха меттиг яц ца бохуш, санна хьан цхьа хи бар снять яй, квартире гӀой. И хьан дӀадала ахча а доцуш, ницкъ хуьлуш, иштта кхаьбчий бен, оцу зудчух, оцу доьзалах а самукъа а дац шуна. Шуна дӀахаийла, хьуна Дала хӀокху дуьненан уровень хьан повысить йина, хьуна хьоьга даккхийтина долуш долу самукъанах хьо дукхачу хӀуманах лишённый ву хьуна хьо, нисса напротив цунна дуьхьал. Кхетий шу? ЦӀенош хилла хьан, машен хилла хьан, чохь мел долуш долу хӀума дохьа оьшург дохьа, цхьа зуда ялийча хьуна кийча ву-кх со аьлча, знаешь что, цхьана хӀуманах ахь страдать хьала а вахьа дийр долуш дуй. Стенах, я доьзалхо воцуш хир ву хьо, я хьан велла волуш волу доьзалхо цхьа заьӀап волуш хир ву хьо, обязательно цхьа страдание йоцуш хӀокху дуьнен чохь самукъа хила йиш йолуш дац шуна. Цундела кегийчу наха силаца а ца деш къеллий тӀе, ас мича юьгур ю а ца бохуш, хьан ялае къен а волуш, хьан ялае чу йига меттиг а йоцуш, хьан ялае цунна даа хӀума а доцуш декхар а гӀой. ТӀаккха иштта оцу къахьаллица яла а йина, и чамза, и халла цо давить веш, хьан требовать деш, иштта хьан Ӏийча-м и жизнь тӀаьхьа воьлуш верниг воьлуш шуна вела ма везара ма аьлла. Кхетий шу? يضحك من يضحك أخيرا аьлла. Воьлуш верг вела ма ца воьлуш ву последний воьлург, а не тот, который последний воьлхург. Цкъа хӀинца, валлахӀи, начало-м хаза яра хьуна дерриг дан долуш, хьан еш дерриге дӀадайна-кх сан. Иза жизнь яц шу. Цундела оцу къеллех ца кхоьруш, и зуда ялор жима стаг вуй, оцо сихонна еза шу шуна. Хьажал, пайхамар, Делан салам цунна, зуда ялийча, оцу зудчо деш долуш долу гӀо, цо дохьуш долу гӀо, гӀонах гӀо ду шуна. Стага, ما أنفق الرجل على أهله, шен зудчунна цо духкуш долу сом, его расход, فهو صدقة, и сагӀа ду шуна. وإن الرجل يؤجر في اللقمة يرفعها إلى في امرأته. Оцу хьан зудчо хьалакхоллуш долчу баьпкан кусокаца хьуна Дала ял луш ю хьуна боху. Кхетий шу? Хьо бепиг, булка а эцна, и хьайн зуда йолчу чу вахча, цо хадийна и кусок йиъча, хӀай стагай, хьуна-м воккхаве хӀума ма ду иза. Ты радуйся этим. ХӀунда аьлча Дала хьуна оцу хьан зудчо кхаьллинчу кусоках малайкаташ хьуна мел яздеш ву къайхартан. Ткъа кхин хӀун совгӀат хир ду хьуна? Хьайн чохь ду хьуна и тайпа совгӀат хилча. Ибнул Мубарака аьллара: وهو مع إخوانه في الغزو, цхьанхьа дин кхайкхо бахана Ӏаш цхьа нахаца уьш болчу хенахь, цара цигахь дукха хан яккха езаш ма хиллий. Шайн зударий хедае, дӀа а боьлхий, масийтта беттанашкахь Ӏаш ма хилла уьш, ара а болий, нахана дин хьеха боьлхий. Цо эццахь аьлла: ша цхьа хӀума дийций шуьга, шуна хаий, хӀинца вай лелош долу хӀара дин даржо гӀерташ, ара а девлла, вай лелош долчу хӀуманал дезниг дуьйцур дара ша шуна аьлла. Вай тӀо цец ма бевлла. ما نعلم ذلك. Вай тхуна-м ца хаьа дуьйна, дин даржош стаг ара а ваьлла, ца кхеташ волу стаг динах кхето вахана, цуьнца яйуш йолу хан Ӏибадат ма ду, цул дезаниг хӀун хир ду аьлла, Ибнул Мубарак хьажал цо аьлларг. Шена-м хаьа хӀун ду, хӀун ду аьлла: رجل متعفف ذو عائلة. Деха а дезаш, керахь хӀума а доцуш, тоьачул, доьзал а болуш, и хьадоьгӀуш, قام من الليل, буьйсанна хьала а гӀаьттина, فنظر إلى صبيانه, шен бижинчу доьзале а хьаьжна, نياما, буьйсанна уьш болуш. متكشفين, тӀера хӀума дӀаяьлла, юргӀа дӀадаьлла, одеял дӀаяьлла, فسترهم, уьш шелбаларна кхоьруш, уьш хьулбина волуш волу стаг, فغطاهم, царна тӀе хӀума теснар, بثوبه, шен тӀетосуш йолу хӀума я шен бедар. فعمله أفضل مما نحن فيه. ХӀинца вай дин даржо гӀерташ ара а девлла лелачул деза ма ду оцу стага деш долуш долу оцу шен доьзална и хӀума. Кхетий шу? Оццул доккха хӀума ма ду оцу доьзалехь, оцу зудчуьнгахь. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла ду: من حسنت صلاته, ламаз хаза а деш, وكثر عياله, доьзал дукха а болуш, وقل ماله, оцу доьзална дао даьхний тоьуш воцуш, царна оьшучул кога юха ца тоьу, тӀе юха ца тоьу, кхалла ца тоьу, ولم يغتب المسلمين, бусурбачу нахана гӀийбаташ а ца деш, гӀийбаташ, къайлаха уьш буьйцуш. Къайлаха бийцар бохург ду, хьайн чуьра дуьйна хьан волавелла, валлахӀи, сан ваша ахча а ду, суна цхьа а хӀума луш вац, зудчуьнца ваха хиъна, например. Вайна дезий ца хаьара цунна. Шена дууш, хӀара лулахо, хьажал, тоьллачу машен чу Ӏаш ву, хӀумма чу вайна хӀума кховдайой, вай гӀийла дохкий хуушехь. И а ца дуьйцуш, متعفف, юха а ветлуш шена догӀушехь хӀума, и бусурба нах ца буьйцуш. Ӏийна волуш волу стаг, كان معي في الجنة كهاتين, аьлла, и ши пӀелг дӀабахийтина. Иштта ша и вай юх-юххехь хир ву кхана къематдийнахь ялсаманехь. Кхетий шу? Оццул доккха дарж ма ду. Даьхний дукха а, даьхний кӀезиг долуш, ламазехь нисвелла а волуш, доьзал дукха а болуш, царна тоъал хӀума а доцуш чохь дао. Бусурбачу нахана гӀийбаташ ца деш. Суна, со гӀийла воллушехь, массо а нах орцах хӀунда ца бовлу а ца бохуш. И стаг шеца иштта юххехь хир ву, хӀара ши пӀелг санна, аьлла цо, ялсамане чохь. Доккха совгӀат ду шу. Ламазехь нисвеллар, ламаз шен хен-хен ламаз деш. А хӀунда аьлча хен-хен ламаз дан ма ца дой, хьо соьме вахча. Шуна хаа ма хаьа, царах сом даккха вахча, царах балха ваха хьо. Царах галстук йихкина хьо вахахийтча, ахь ламаз хен-хенахь ма ца до. ХӀунда аьлча чу директор вогӀу, чу цхьаъ вогӀу, приёмный чу вогӀу, я стройкехь хьо болх беш хилча. Ламаз дан ма ца до, хӀинца тӀехь дӀатоьттуш, дӀатоьттуш, Делахь жимма, вай хӀинца маьркӀаж хуьлуш лаьттина ца дича ца долу аьлла, тӀаьххьара деш верг хуьлу, хӀан, доькхуш дийр дара аьлла деш верг хуьлу. Конечно, мичахь дайира ахь и ламаз зен, дера дайира, бод баа ваханчохь, и баккха ваханчохь. Сом дацара керахь. Ва ткъа хьоьга хоттур дац хьуна, ша вацара хьуна и обеспечить динарг хьуна, ахь и ламаз динехьара, хьо ненан кийрахь волуш дуьйна дӀа. Хоттур дац иза Дала. Хатта ма деза цо, иза хоттур ма ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьовсал, аьлла хьадис ду шуна. Пайхамар хӀун аьлла шуна аьлча, вайна-м ма моьттий, къинош дуй, обязательно хьо вахана царах нахаца ца лелча, я ахь тоьхна стаг ца вийча, я ахь доккха къаьркъа а мел хьо керста ца кирстанах хотталахь, айхьа деш къа дац ма моьтту хьуна. Хьо чу а веана, айхьа сужуд дина ламазехь, жамаӀатехь ламаз дина, хьо дӀа ма вахане, хьо цхьа иштта цхьа понятиш ю-кх вайн. Дерриг дина айхьа завладеть динчу санна хеташ яц шуна. Хьажал, من الذنوب ذنوب, пайхамар дош ма ду хӀара, Делан салам хуьлда цунна. Къинойх къа ду шуна, вайгара дуьйлуш, соьгарай, хьоьгарай дуьйлуш къа ду хӀара. يكفرها، لا يكفرها, иза дӀадоккхуш доцуш долу къинош. То есть уьш дӀадойуш дац, стереть деш дац уьш. Хьан бен? إلا الهم بطلب المعيشة. Ва Рабби, балха мичахь гӀур вара техьа со? Бохуш еш йолу ойла юй, Ӏалелай чохь хӀума а дац сан. Доьзал а бу сан. Ас мича балха вахана хӀун доккхур дара техьа? Цхьа нах санна чохь даа хӀума а долуш, чу веанчун хӀотто чай а долуш, со муха Ӏийр вара техьа? Бохуш еш йолу гӀайгӀа юй, и ойла юй, цо бен дӀа ца дохуш къинош ду шуна вайгара дуьйлуш. И ойла хьайн я дезначу хенахь хаалахьна, хьайгара цхьаъ даьлла, Дала хьуна луш совгӀат дуй и ахь еш йолу ойла. Кхетий шу? Уьш пайхамар дешнаш ма ду, вайнахай, вай просто ца кхета шуна, вай быйтах кхеташ дац хӀинца дика. Чуьра быт юй, вайна хӀун моьтту, на самом высоком уровне дерриг хила дезаш ду моьтту. Зуда ялочу хенахь берриг кечам хилла хила безаш бац. Нахала а вер волуш хьо. Нахала валлар низкий уровнехь ахь динар бен, цуьнах самукъа дац шуна, цуьнах ял а яц шуна. Хьо цхьана дас-нанас тоьлла хӀусам хӀоттайна. ХӀара машен ю хьуна аьлла, цхьа камере хьа а хӀоттайна. Чохь мел долуш долу хӀума а долуш, чу хӀоттайна компьютер йолуш. ТӀаккха дича ахь цуьнан хама а бийр бац. Конечно, хьуна эцца ялийна йолуш йолу зудчун чам а хуур бац. Кхетий, хьуна иза рабыня хетар ю, хӀунда аьлча хьо санна хӀуманаш суна миччахь кхерор, ягӀийтина кхера аьлла, ахь эккхо а сахьт ма дац. Кхетий, и хуьлуш дерниг ма ду хӀинца, хӀунда аьлча ахь хьегна къа дац, ахь йина гӀайгӀа яц цуьнан. Хьуна иза предоставить йина ю прямо поднос тӀехь. Кхетий шу? Цундела и халла ахь дича бен гӀуллакх хир долуш дац шуна оцу зуда ялор хайча. Халла дича бен, халла и лайча бен. ТӀаккха юха хьовсалаш шуна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла ду шуна: цхьаволниг шен зуда бер бен ца хилла чӀогӀа халонга даьлла хуьлу. Хьан ялийна зуда ю? ЙоӀ йи, йоӀ йи, йоӀ йи. Вай кӀант хуьлуш вац шен дас, кхин зуда яла етехь? Я хӀун детехь? Бохуш ара а волий, чохь болчара оцу хьан зудчуьнга боцчу безамна а ма олий, дӀавала дохьуна, хьуна и кӀант веш яц, и зуда дохьуна, я кхин зуда ялае, и дӀа а яхийте. Я ара а валий, хьайна анализаш лой дохьуна, хьайн кӀант хуьлу агӀо леха, я цхьана хӀума хуучу нахал тӀе гӀой, маца хир ву хатта. Кхетий шу, и тайпа дохьуна хьо талхош нах дукха ма бу, хьуна чохь бу уьш. Каждыйчун чохь бу и мостагӀий. Хьовсалаш шуна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла хӀун ду: «من كان له ثلاث بنات», кхо йоӀ йолуш волу стаг, «فأنفق عليهن», царна расход латтийна волуш волу стаг, «وأحسن إليهن», царна дика а деш, цаьрга ла а дугӀуш, папийниг, хьайило цхьаьна вайша парке доьду, например, хьан йоӀ эцна, царна хьан ара йоккхуш, ненахой болчу воьдуш. Иштта и кхо йоӀ кхиийна волуш волу стаг, «حتى يغنيهن الله عنه», Дала шен расхода кӀелара уьш дӀа а баьхна, кхечанхьа маре а бахана, уьш дӀанисбаллалц оцу зудаберийн оцу кхо йоӀ кхиийна волуш волу стаг, «أوجب الله له الجنة», Дала ялсамане цунна важиб йина ю шуна, обязательно ю шуна и чувало. И кхо йоӀ кхиийна лелийна волуш волу стаг. Муха? Албатта, албатта. Категорически, категорически ялсамане чу ваха везаш ву шуна и стаг. Кхаа йоӀаца. КӀант вац цуьнан. Сингаттам бал цуьнгахь, кӀант ца хуьлуш. И кӀант ца хиларх цхьа а тайпа сингаттам бац шуна зуда ялийча а. Кхетий шу, хӀунда аьлча хийла кӀант ву шуна и да дохко а ваьккхина, везан Дела, хьо воцуш веларца я велла велар хьо сан бахуьйтуш. Кхетий шу? Цхьаболчу наха са ма гатто. Делан салам хуьлда цунна, пайхамар шуна ма хаьа дохьуна, шена юххе хӀотта кӀант воцуш, я ваша а воцуш, ваха а ваьхна, и хӀумма вон а ца ваьхна иза. Кхалха а кхелхина иза иштта. ДӀаволлаза а ца висна иза, я хӀумма наха лараза а ца велла иза. Таханлерчу дийнахь хьуна ма-гарра ду хьуна, дийна а ву-кх и пайхамар, суна а, хьуна а вуй. Цуьнан хьадисаш дийна ду хьуна, цуьнан жизнь хӀинца вайшинна юххехь хиъна Ӏаш волуш санна доьшуш Ӏаш ма ду вай цуьнан дешнаш. Ткъа и кӀант ца хилар сингаттам хуьлий, араволий дукха ахча дойуш, диагнозаш хӀиттайойтуш, хӀума хуучу нахана тӀе оьхуш, ца лелош хӀума доцуш Ӏовдал хӀуманаш лела а дойту, лела а до. Кхетий шу? Юха тӀаккха хьуьлла зуда йолчу наха цкъа олу дохьуна, и стаг вара бехкениг, и ца хуьлуш верниг. Хьо а вац бехкениг, я и а яц бехкениг. Оцу меттигехь Делехь ду иза. Къуръан аято аьлла ду: «بسم الله الرحمن الرحيم. يهب لمن يشاء إناثا». Шена лиъначунна стен хӀума луш ву ша, йоӀ. «ويهب لمن يشاء الذكور». Шена луъучуьнга кӀант луш ву ша. «ويجعل من يشاء عقيما». Шена лууш верг вуй, шена лууш верриг доьзал ца хуьлуш ву ша. Кхетий шу? Ткъа иза Делан лаамехь долуш долу хӀума цуьнгара даккха а ца гӀерташ. Оцу Делан лаамехь долуш долу хӀума дуй, хӀан-хӀа, сан лаамехь хила дезаш ду-кх иза. Ас диагноз хӀоттуьйтур ву Москва вахана. Цхьана институте хьуна диагноз хӀоттур яцара, хӀай нах, хӀай. Хьан бер а хилуьйтур дацара, цхьаьний хӀумано хӀокху дуьнен чу и Дала ца хилийтахь. КӀант особенно, оцунна тӀе зациклиться а ца деш, хьо вайна а ца хеташ, хьайн бер йоӀ бен ца хилахь. Иштта оцу хьайна Дала делла долуш долчу хӀуманца пайхамар олуш ма хилла, Делан салам хуьлда цунна: «Везан Дела, ахьа шена ахь делла долуш долчу хӀокху дуьненан дакъанах ша реза вехьа ахь деллачунна». Кхетий шу, и доӀа деш, ламазехь доьхучу хенахь: «Я АллахӀ, Везан Дела, ахь суна делла долуш долчу хӀуманах со реза велахь». И олуш дехар а деш, иштта аша и хӀума дичи, оцу зудчо чӀогӀа доккха накъосталла дийр ду шуна, оцу зудчо дохьуна хьоьга кийча ялсамане яккхийта йиш ю хьуна зудчун. ТӀаккха юха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, зудчун хьокъехь и цӀийнан да велла йисина йолуш йолу зудчун, цуьнан даржа мел лекха ду аьлла. Хьажал шуна: «وأيما امرأة قعدت على بيت أولادها». Оцу шен доьзалца цхьаьна шен цӀийнан ден хӀусамехь яьхна йолуш йолу зуда. Муьлхха хилла иза? «معي فهي معي في الجنة», шеца цхьаьна ялсаманехь хир йолуш ю шуна иза. И зуда. «وأول من يمسك بحلق الجنة», ялсаманен неӀ йоьллуш, первый цуьнан хӀоз лоцу верниг ша ву шуна. «أنا», аьлла цо. Ша и хӀоз лоцучу хенахь, дӀахьаьжча, шена юххехь шеца и хӀоз лаьцна оцу чу ялар хьалхе къуьйсуш зуда го шена. تريد أن تدخل, чу яла гӀерта иза. Вай ша ма ву оцу чу вала везарг, ялсамане елла езарг. Шел хьалха чу гӀерта иза. Ша, من هذه يا جبريل, Жабраил гайта ма гайта цунна, хӀара мила ю яда? Шел хьалха оцу чу яла гӀерта, ша йоьллуш лаьтташ волуш. Жабраил шега элира шуна. قال: هي امرأة مات زوجها, и зуда цӀийнан да велла йисина зуда ю хьуна иза. وترك أولادا, доьзал а бара цо битина оцу цӀийнан дас, цунна цо бина. فأبت الزواج, маре ца йоьдуш юхаяьлла. من أجلهن, и доьзал кхиийна, уьш динехь нисбина, уьш цхьанхьа шен дахаре нисбан гӀерташ, царна тӀехь хуьлу къуьрдиг муха хуьлу дон, хӀоаш тӀехь я кӀорнаш дола деш, и санна хиъна Ӏаш йолу, хиъна Ӏийна йолу зуда ю-кх иза. Пайхамар иштта шеца чу ялар хьалхе къовсур долуш шеца йина, и ша некъ йоьллучу хенахь ялсамане и зуда хир йолуш ю шуна аьлла. Оццул еза ма ю и зуда. Оцу хӀинца вай мел хан яьлла? Цхьа ах сахьт дуй вай дуьйцу? ХӀа? Мел ю? Нисса ах сахьт делахь вай дӀадерзойта, вай юха а Дала мукъ лахь пӀераскан дийнахь хӀара дӀахьур ду. ХӀинца в конечном итоге къеллех кхералой зуда ца ялош ма Ӏелаш. Гонахчара хьуна иза ца магадора алий, зуда ца ялош ма Ӏелаш. Зуда яло ахь ян езаш йолу шаг, в конечном итоге хӀун ю шуна аьлча, уггар хьалхара хьайн тӀе бӀаьрг хӀоьттина йоӀ елахь, цуьнан цкъа уггар хьалха Деле истихарат делахь, ши ракаӀат ламаз, ас ният ди, АллахӀ Деле, и йоӀ сайна хазъелла йолуш йолу, ялор суна мега я ца мега хоттуш ламаз дан алий, ши ракаӀат, ши бисмилла, цхьа аттахьият юьйш ламаз дай. Салам деллехь, салам делла ма ваьллехь, я АллахӀ, везан Дела, хьо массо а хӀума хууш ву, суна хӀумма а ца хаьа. Хьо массо а хӀуманна тӀе ницкъ болуш ву, сан цхьа а тайпа ницкъ бац. Сан динна а, сан дуьненна а хӀокху ду со вехаш долчу, со верза везачу эхартна а. И хӀинца сан тӀе бӀаьрг хӀоьттина йолуш йолу йоӀ ялор суна дика делахь, везан Дела, соьга и ялийтахь. Сан динна а, дуьненна а, эхартна а и дика дацахь, и вон делахь, везан Дела, со цуьнах дӀахьовзаве ахь, соьх и йоӀ дӀахьовзае ахь. Везан Дела, суна дика долчу тӀе а нисвай, сан цу тӀехь ницкъ кхачийтахь. Алий, и дехар де, и уггар первый шаг ю хьуна. Ахьа, хӀунда аьлча хьоьга предугадывать судьба ялур йолуш яц шуна. Мел онда хьуна нах бахкарх архив йохьуш, оцу йоӀан дай а, наной а буьйцуш, чӀогӀачу цӀен тӀера ю хьуна иза, чӀогӀачу цӀен тӀера моьлкъа бала йиш ма ю. Кхетий шу? ХӀун ду ца хаьа, предугадывать далур дац, цундела Деле деха. Я АллахӀ, везан Дела, сан динна, дуьненна, эхартана пайде долуш, и елахь ялийта соьга, яцахь дохьуна, и сан кочара яккха. И ала. Оцо бен хьан дахар тадийр долуш дац шуна. Къеллех кхералой зуда ца ялош ма Ӏе. ХӀунда аьлча и зуда ялийча хьайна хуьлуш долу диканаш ду, йо метта хьоьга пайхамар ала ма аьлла. Делан салам хуьлда цунна. والحمد لله رب العالمين. Вай юхкӀеран чохь кхин продолжить дийр шуна дийна диссинчара. اللهم آمين. وعليكم السلام.